otro video. Como ven en el título, hoy aprenderemos a hacer una fogata en Mastercraft. Como ves, aquí les quedará así nos quedará nuestro modelo de fogata. Me encanta mucho porque parece muy realista y estos troncos serían para asociarse con sus amigos crack. Y bueno, chicos, sin nada más que decir, vamos a comenzar este video. Y sin nada más que decir, chicos, le quería decir algo antes de comenzar el video. Denle like, suscríbanse, denle a la campanita, un me gusta para el pueblo. Y si quieren formar parte de los crackcitos. Y bueno, sin nada más que decir, vamos a comenzar este video. Y bueno, chicos, aquí estamos en nuestro mundo plano. Y lo primero que necesitamos para hacer el interior de la fogata es hacer una cruz, cortando hacia abajo, y los materiales que necesitamos, que ven aquí abajo, son un tronco de roble o un tronco que ustedes quieran, una losa de las que ustedes quieran, pero a mí me gusta más la de ladrillo porque se ve más realista, un bloque de mundo inferior y un mechero. Ya, eso es todo lo que necesitamos. Bueno, vamos a poner, cuando ya tengamos nuestra cruz, vamos a poner las losas así. Y luego vamos a abrir un hueco aquí, vamos a poner esto de un bloque de mundo inferior y ya tendríamos nuestra fogata. Pero se preguntan, ¿qué vamos a hacer para sentarnos? Aquí está, los troncos servirán para eso, para que estén con sus amiguitos crack. Vamos a poner uno, cuando ustedes háganlo como ustedes quieran, pero a mi manera yo lo voy a poner así. Si me quieren seguir, hagan esto. Pongan un tronco así y luego tres así. 1, 2, 3. Y pongan otro aquí. Y si quieren hacerlo así como yo, pongan otro aquí y hacen esto. 1, 2, 3. Y ponen esto aquí y hacen lo mismo. True, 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 true. 3. Y tran, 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 tran y tran. Y ya tendríamos nuestra hermosísima fogata, chicos. Como ven aquí, ya tendríamos nuestra fogata. Entonces vamos a terminar, como ya tenemos nuestra fogata, vamos a saludar. Vamos a terminar el video. Y bueno, chicos, si les ha gustado el video, no olviden dejar su... ¡Uy! Problemas técnicos, chicos, me queda poca batería. Bueno, y si les ha gustado el video, dejen su like, suscríbanse, denle a la campanita. Y bueno, recuerden que yo soy Diego el Crack. Y bueno, adiós, pinches.